ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 12-10 अभ्यासेप्य समर्थोसि अभ्यासेप्य समर्थोसि मत्कर्म परमो भव। पदच्छेदे अभ्यासे अपि असमर्थः असि मत्कर्म परमः भव। मदर्थमपि कर्माणि कुर्वन् सिद्धिमवाप्स्यसि। मदर्थम अपि कर्माणि कुर्वन् सिद्धिम अवाप्स्यसि। वाक्यांशः विश्लेषण। I have the columns here. अनुक्रमाङ्कः कर्तृपदीयाः कर्मपदीयाः अन्ये सुबन्ताः विधेयाः अव्ययानि कृदन्ताः तिङन्ताः। त्वम् अभ्यासे असमर्थः अपि असि मत्कर्मपरमः भव। त्वं कर्माणि मदर्थम् अपि कुर्वन् सिद्धिम् अवाप्स्यसि। In 1a, though asamartha has prathama vibhakti, it is videya because asi is akarmaka. In 2a, kurvan has its own object karmani. In 2b, avapsasi has its own object siddhim. In vakyamshashaha 2a, madartham karmani kurvan is adjective of tvam. अव्ययशः अन्वयशः शब्दाभ्यास। अभ्यासे असमर्थः असि अपि। अभ्यासे अभ्यास पुल्लिंगम सप्तमी एकवचनम। कंटिन्यूअस एक्सरसाइज, रिपीटेटिव एक्सरसाइज, प्रैक्टिस। असमर्थः असमर्थ विशेषणम अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम। असमर्थ इनकैपेबल। अनेबल असि अस धातोः लटि मध्यमपुरुषः एकवचनम्। अस असंग भुवि टू बी टू एग्जिस्ट अदादि द्वितीयगणीयः परस्मैपदी अकर्मकः सेट। अपि इवन इफ अव्ययम्। सी द टोन। अभ्यासे असमर्थः असि अपि, सो अपि इवन इफ। मत्कर्म परमः भव। मत्कर्म परमः मत्कर्म परम विशेषणम् अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम्। मम कर्म इति मत्कर्म षष्ठी तत्पुरुषः अथवा मदर्थम यत्कर्म तत् मत्कर्म। मत्कर्म परमं यस्मै सः मत्कर्म परमः। बहुव्रीहि। शब्दकल्पद्वये मत् अव्यय। अनहमहम् अत्वं त्वं भवति त्वत् भवति अनहमहं मद् भवति इति संक्षिप्तसारव्याकरणम्। अस्मत् शब्दात् च्रिप् प्रत्यये कृते तल्लुकि अस्मत् शब्दस्य मदादेशः निष्पन्नम् इति तट्टीकायां गोयीचन्द्रः। भव भूधातोः लोटि मध्यमपुरुषः एकवचनम्। भू सत्तायां टू एग्जिस्ट टू बिकम टू बी टू हैपन। भ्वादिः प्रथमगणीयः परस्मैपदी अकर्मकः सेट। मदर्थम कर्माणि कुर्वन् अपि। मदर्थम फॉर मी अव्ययात्मकम्। कर्माणि कर्मन् एक्शन्स नपुंसकलिंगम द्वितीया बहुवचनम्। कुर्वन् क्रुधातोः शत्रुविशेषणं कुर्वत् अत्र पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनम् डूइंग। अपि also अव्ययम्। हियर अपि मीन्स also। मदर्थम कर्माणि कुर्वन् अपि। सिद्धिम अवाप्स्यसि। सिद्धिम सिद्धि स्त्रीलिंगम द्वितीया एकवचनम्। सिद्धिं सिद्धि अकॉम्प्लिशमेंट। सिद्ध सिद्धुं संसद्धौ समुराद्धौ to be thoroughly prepared, to be accomplished, to be achieved, to be ready. दिवादिः चतुर्थगणीयः परस्मैपदी अकर्मकः अनिट् तथा also सिद्ध सिद्धुं शास्त्रे शासने मांगल्ये to rule, to be auspicious. भ्वादिः प्रथमगणीयः परस्मैपदी
सकर्मकः वेट. Siddhi, siddh, tin, accomplishment, fulfillment. This is from Aptech Dictionary. Accomplishment, fulfillment, completion, perfection, complete attainment of an object. विरोधि सिद्धेरिति कर्तुमुद्यतः किरातार्जुनीय. क्रिया सिद्धिस्सत्त्वे भवति महतां नोपकरणे सुभाषितम्. Success, prosperity, welfare. Kriya Siddhi, success in doing a particular function. Assignment, job. So that way, complete purity or sanctification, Siddhi. Also, final beatitude, final emancipation. Avapsasi. Avap dhatoh luruti madhyama purushah ekvachanam. Avap panchamaniyah ubhaypadi. To get, obtain, secure, gain. Tamavapya saptatim. This is from Raghuvansham. Dirghamayu avapnuyat. Kirtim phalam kamam avapnuyat. Putram samrajam avapnuhi. Mrityu avapnuti meets with death. Attain. Avap, attain, obtain, gain. Overall meaning. Anvayartha. Abhyase asamarthaha asyapi. Even if you are incapable of even this practice of repetition. So here, where I took this translation from, they have used the word even with this practice, abhyase api. Mat karma paramaha bhava. Then devote yourself to my deeds, service. Madartham karmani kurvanapi, for even by working for my sake, siddhim avapsasi, you will become attained. Abhyasepya samarthosi, chando vishlesham, ashakshani, samartho, abhyasepya samartho, etesham matraha, eka, dve, dve, mat karma paramo bhava, ramo bha, ashakshani, ramo bha, etesham matraha, eka, dve, eka, मदर्थमपि कर्माणि अषक्षाणि पिकर्मा एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे कुर्वन् सिद्धिम् अवाप्स्यसि अष्टरक्षाणि मवाप्स्य एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् द्वादशाध्याये दशमे श्लोके अनुष्ठुप् छन्दः स्वाध्यायः नोट्स् ऑफ सेल्फ स्टडी. द टू फ्रेजेस मत्कर्म परमः भव Paramaha bhava and madartham karmani kurvan tvam bring to mind name parthasya kartavyam trishu lokeshu kinchana nanavaptam avaptavyam bharta evacha karmani 3-22. There is nothing in the three worlds, O Arjuna, that must be done by me, nor is there anything unattained that should be attained by me, yet I engage myself in action. If there is no kartavyam for Krishna himself, what then are madartham karmani? The fact of the matter is that what all karmani we do are swarthe, with our self-interest. What needs to happen is that the same karmani should become for his sake, tadartham, instead of swarthe. In Sanskrit grammar, verbal roots, dhatavaha, are parasmai and atmane. Surprisingly, rather interestingly, number of parasmai dhatavaha are many more than atmane. Is this aspect of Sanskrit grammar suggestive of the philosophical thought that our karmani should be more parasmai than atmane? The verses naiva kinchit karomiti yukto manyeta tatvit pashyan shunvan spushan jigran ashnan gachan swapan shwasan 5-8 pralapan visrujan grundhan unmishan nimishan napi इंद्रियाणि इंद्रियार्थेषु वर्तन्ते इति धारयन् 5-9 ब्रह्मण्याधाय कर्माणि संगम त्यक्त्वा करोति यः लिप्यते न स पापेन पद्मपत्र विवामसा. These verses, they advocate just that, right?
Note that all the words Pashyan, Shunvan, Swashan, Jigran, Ashnan, Gachan, Swapan, Shasan, also Pralapan, Visujan, Grundhan, Unmishan, Nimishan, Dharayan are all Shatrantraha, Shatru Pratyayantaha, because they all are Parasmai unto him, who is Paraha, Paramaha, Parasmai. The basic thought is Karmani Sangam Tyaktva, as in 5-10, Karoti. Note, not Karmani Tyaktva, but Sangam Tyaktva. When done that way, they become Nadartham Karmani, Tadartham Karmani. Easier said than done. But one has to make a beginning right away. Shubhamastu.